Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс. Баслахә ақыҭан аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартуп ашкол. Руслан Гвашев идгыларазы. Иахьа Аҟәа иалацәажәеит иеицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ Руслан Гвашев иааикәыршаны иҟоу аҭагылазаашьа. Ахәбатәи жәларбжьаратәи имҩаԥысит «Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира» захьӡу арт-фестиваль. Баслахәтәи абжьаратә школ аусура иалагеит иахьа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуаз иахҟьаны ианаамҭаз аҵара изаламгеит. Дара нагӡан араион абиуџьет ахархәарала. Аҵаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Баслахәтәи абжьаратә школ ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит, аҭыӡқәа кыдыбган икаҳауан иҭаԥҽын адашьма. Убри иахҟьаноуп сентиабр 1 азы аҵаҩцәа ашкол ахь изымцаз. Ахыбра аиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа иалаӡамызт, аха ашкол ашә амкырц азы араион анапхгара ирыӡбеит рхарџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргарц. Иҳаҩсыз амчыбжь азы дара хыркәшан, иахьа ашкол аусура иалагеит. Аҵаҩцәа дрыдныҳәаларц Баслахәҟа днеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәаҭатәуп аҵара зҭахыз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаак шамамыз, ари амш дара рҽазыҟарҵеит ныҳәак аҳасабала. Бзиала шәаабеит! Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьыбба ихьӡ зху Баслахәтәи абжьаратә школ ахь имҩахыҵыз аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа, асасцәа. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи дрыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра иалшо ала ҳаԥхьаҟагьы аҵара-ааӡара аҳаракыра ашьҭыхразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Ианакәызаалак иаҳҭаху акызаҵәык ауп, ҳауаажәлар хьаа рымамкәан, даҽакала рыԥсҭазаара ҟалартә еиԥш. Иахьа абраҟа ашкол иаатуа аус адызулаз ргылаҩцәа, еиҭашьақәыргылан уаҩҵас иҟазҵаз рзегь ҟаҵоуп ҳәа шәасҳәар, иашамзар ҟалап. Иҟоуп иҟауҵаша, иҟоуп аԥхьаҟа ҳусқәа ирылаҳархәыша, агәра шәсыргоит, иҭагәҭажьны ишаанымхо ари ашкол. Иахьа абри аиҭашьақәыргылара Аԥсны аԥарақәа рылоуп излаҟаҵо, араион иабзоураны, ҳарҭ иҳалшаз ахәыҷала абри еиҭашьақәыргылоуп. Ҷыҷыкәа Хьиба ихьӡ зху Баслахәтәи абжьаратә школ атрадициа бзиақәа аман, шамахамзар арахь имҩахыҵхьан аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа зегьы, ашкол уажәтәи анапхгара дара рыцҵара рҽазыршәоит. Мызкы иалагӡан, мызкгьы мцаӡеит, иалагӡаны ҳҵара процесс ҳалагартә иахьа аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, аҵаҩцәа рзын, аҭаацәа рзын, ҳарҭ арҵаҩцәа рзыҳәаны даараӡа игәырӷьахәу мшуп, иахьа ныҳәоуп ҳара ҳзыҳәан. Ҳныҳәақәа раԥхьа игылоу, уаҵәы ашьҭахь аиааира амш ааиуеит, убри аныҳәа иадаҳкыло аҟынӡа абас иахьа аиааира ҳаман ҳхы ҳаԥхьаӡоит, аамҭа кьаҿк иалагӡан абас ҳлашаӡа ашкол уадақәа, акласс уадақәа ҳрыҩналартә иахьыҟарҵаз азыҳәан, идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри аус хацзыркыз, аҵыхәтәанынӡагьы иназыгӡаз. Баслахәтәи ашкол аиқәырхара иаанагоит аԥсуа қыҭақәа рыԥсҭазаара ацҵара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 27, Аԥсны аҳҭнықалақь ақырҭуа архәҭақәа рҟынтәи ахақәиҭтәра амш аҽны Аҟәа ахадара имҩаԥнагоит агәаларшәаратә аныҳәатә уснагӡатәқәа. Асааҭ 10 рзы иалагоит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵареи амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы акаҭран аҿы асахьаҭыхразы ақалақьтә еицлабреи. Асааҭ 16 инаркны Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы имҩаԥысуеит аспорттәи арлахҿыхратәи уснагӡатәқәа. 17 сааҭи 30 минуҭи рзы иалагоит Владислав Арӡынба имемориали Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟеи рышҟа автомашьынала аныҟәара. Асааҭ 20 рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы иҟалоит аԥсуа естрада артистцәа злахәу аныҳәатә концерт. Убри инаҷыданы, цәыббрамза 25 инаркны 30-нӡа ашкол хәыҷқәа рзы аекскурсиақәа мҩаԥгахоит аибашьра Ахьӡ-аԥша амузеи ахь. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи Афедерациа ахаҭарнакцәа иахьа ирԥылеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакыҟны. Дара ирыҭаз ааԥхьарала аиааира амш ныҳәа Аԥсны жәлар ирыцызгәарҭарц иааит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи Афедерациа ахаҭарнакцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан, рхы рыладырхәраны иҟоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 14 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгахо уснагӡатәқәа зегьы. Аделегациа алахәылацәа рԥылеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҟны. Бзиала шәаабеит ҳәа еиҭа исҳәоит. Ҳазԥылараны иҟоу аныҳәа ду, аиааира амш, ахьԥшымра амш, 24 шықәса ахыҵра абри аныҳәа ҳацеиҩызшоит ҳаиааиз зегьы. Иҳәатәуп, дара ас еиԥш иҟоу аилазаараҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсны ишаҭаауа. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи Афедерациа аделегациа аиҳабы Ерол Ҭаимаз иҳәеит аԥсуа жәлар рныҳәа хадақәа ируаку Аиааира амш азгәаҭара иахьалахәхо дара рзы аҵак ду шамоу. Аиааира 24 шықәса азхыҵра ҳаргьы даара ҳаигәырӷьоит, убри аиааира шәыцҩы иаҳшоит ҳәа абра ҳааит. Насгьы абас ҳаидтәаларатә абри аҩыза аиааира ҳзырбаз, иҳацәҭахаз аҷкәынцәа ҳхашҭӡом, Арӡынба раԥхьа днаргыланы. Аԥсны абра ҳаара ҳцара даара ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит иара убас аԥсуа бызшәеи акультуреи реиқәырхареи, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхатә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәреи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аџьынџьуаа рзыҳәан, адиаспора азыҳәан иаарҵараны, ибзиахоны ҳазхәыцны иҳамоу урҭ раҳҳәеит. Ҳабызшәа азыҳәан иаҳҵашьа, уи азыҳәангьы ҳпроектқәа ҳамоуп, урҭқәа еибаҳҳәеит. Ҳабызшәа Ҭырқәтәылатәи имаҷны ауаа ицәажәо уи ара ирацәаны ҳаҟаӡам. Уи азыҳәан ҳпроблемқәа урҭ еибаҳҳәеит. Ари аделегациа Аԥсны иҟазаауеит мчыбжьык аҩныҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы цәыббра 26 асааҭ 18 рзы, Аиааира амш инадҳәаланы, Владислав Арӡынба игәаларшәара иазку ацикл «Иацы, иахьа, уаҵәы» иацҵо аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп алитературатә-музыкатә хәылԥазы. Апроект аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонди Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки. Ахәылԥаз ааԥхьара рыҭоуп аҳәаанырцәтәи аделегациа, зхатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз уҳәа аӡәырҩы. Ахәаԥшцәа ирыдгалахоит аӡәгьы иимбац архивтә кадрқәа. Аинтерес ду зҵоу еиԥыларахоит, хәылԥазхоит, избанзар иҿыцу акадрқәа, макьаназы ицәыргамыз акадрқәа ицәыргахо рацәахоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зыдҳәалоу, насгьы зхатә гәаԥхарала иааны иеибашьуаз ҳаџьынџьуаа анааиуази дара ианеиԥылоз, абарҭ аамҭақәа 25 шықәса зхыҵуа аамҭа иатәу акадрқәа абарҭ шәҳарбар ҳҭахуп. Хымԥада, ара иҟалоит ашәаҳәарақәа, ара иҟалоит акәашарагьы, ара иҟалоит зегь реиҳа интерес зҵоу ҳәа сгәы иаанаго, Владислав дуӡӡа иаҳаҭыр ала ахьӡ зауз Владислав ҳәа аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы ааԥхьара роуеит. Руслан Гвашев идгыларазы иеиҿкаау агәыԥ ахаҭарнакцәа иахьа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Уаҟа иазааҭгылан Руслан Гвашев имлашьра аанкыларазы иҟаҵатәу. Ирҳәеит иара убас аԥсуа жәлар ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы раԥхьаӡа ирывагылаз дышреиуаз Руслан Гвашев. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә усуреи Аԥсны атәылауаҩ агәымшәаразы амедали Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи занашьоу Руслан Гвашев 10 мш инареиҳаны иҵуеит дымлашьуеижьҭеи. Уи игәабзиара ашәарҭара иҭагылоуп. Иҟалаз ахҭыс аԥсуа жәлар рхамыҵгылакәа аганахь иаанхар ҟалом ҳәа азгәарҭеит иахьа Руслан Гвашев идгыларазы иеиҿкааз агәыԥ ахаҭарнакцәа рпресс-конференциаҿы. Ихатәроу ауаа, зажәеи зуси инаӡо, Кавказ нхыҵ инаӡо, иара убас Краснодар атәыла ҿацәаҿ зажәеи зуси инаӡо ауаа ҳҭахуп. Абри рацәак имыртутукәа ҳәа аԥсуаа ишырҳәало еиԥш, аҭыԥ ақәҵара. Агьыс иара анцәа иумҳәан, иара иахьа дызҿу аус ала, абри ауаҩ данҳацәҭаха, усҟан зегьы рзы игәнаҳахоит, ихьымӡӷхоит. Дмитри Кобелиа иҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи Руслан Гвашеви шеимадоу, Аԥсныҟа даарц азы ааԥхьара ширҭаз, аха иара иҳәеит аполитикатә ҽыԥхьакырҭазы Аԥсныҟа дшымаауа атәы. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ихьӡала Руслан Гвашев иахь амҩа иқәлеит аделегациа. Аԥснытәи иоуз азҿлымҳара даара ҳаҭыр ақәиҵеит, рҳәеит агәыԥ алахәылацәа. Иахьа уажәраанӡа аицәажәарақәа рацәаны иҟоуп. Аҳәынҭқарра ахада Руслан Гвашев аимадара бзиақәа рыман, аицәажәара ыҟан. Ҳара ҳҟынтә, Аԥснынтә, азыҳәара ҟарҵоит Руслан Гвашев Аԥсныҟа даарц. Абра, нас, иҽыхәышәтәра, абра ҳақьымцәа наидыргыланы, игәабзиара ихылаԥшуа, абас еиԥш идыргалеит, аха уи мап ацәикуеит. Руслан Гвашев идгыларазы иеиҿкаау агәыԥ ахаҭарнакцәа аҭагылазаашьа рҽеиразы еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Цәыббра 27 рзы ргәы иҭоуп ажәлар реизара амҩаԥгара. Уи изызку Руслан Гвашев идгылароуп, изыразроуп. Аӡәы иҿагылара, аӡәы иқәыӡбара акәымкәа, Руслан Гвашев идгылароуп. Руслан Гвашев Аԥсны дызусҭоу, дзакәу, уи даҽазнык иаҵшьны аҳәара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Уи зегьы еилаҳкаауа усуп. Убри аҟнытә абас еиԥш иҟоу аизара ҟаҳамҵар ада ауӡом. Зегь реиҳа ихадоу, абри аԥшьгамҭа еиҿызкааз, иара ҟазҵаз, ицаз, иааз ҳакәӡам. Абра ихадоу адыга жәлар рҿаԥхьа иахьа аԥсуаа ҳаҳаҭыр, аибашьра ааны аҳаҭыр иҳамаз убранӡа иҩаӡеит, дара ирбоит, уи еиуеиԥшым апостқәа рыла, ахҳәаақәа рыла ишыҟоу аабоит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ Руслан Гвашев иааикәыршаны иҟоу аҭагылазаашьа акәын темас иқәгылаз Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз изаамҭанытәым аилатәараҿы. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аизараҿы иалацәажәеит Руслан Гвашев ицхырааразы алшарас ирымоу. Аилатәара рхы аладырхәит Руслан Гвашев идгыларазы еиҿкаау агәыԥ ахаҭарнакцәа. Аӡәгьы мбауа акәацгьы ӡуа абас ахысҳәа хәыҷы шәалсуа сыздырам, ус иҟаҵатәуп иара, жәаҳәарада. Ҳара ҳаракыра ахьынӡанаӡо, ауаажәларратә палата ҳаракыра ахьынӡаҟоу, жәдыруа, ҿыхгьы аԥыжәа дуӡӡақәа змоу ҳамоуп араҟа уи аганахьалагьы. Убри инақәыршәаны абжьыргара аҭахуп, жәаҳәарада. Иҳалшо акыр жәбозар, иҳадышәҵо, иҟаҳҵо. Апалата алахәылацәа иазгәарҭеит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи Урыстәыла анапхгара рыхьӡала ашәҟәқәа рышьҭыр шакәу. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҿы, сара сгәанала, сара сахьахәаԥшуа, абарҭ ашаԥсыӷқәа роума, адыгақәа роума, Краснодартәи атәылаҿы ацәиаланхәа роума, егьырҭ ареспубликақәа рҿоума, абарҭ рхақәиҭра, рзинқәа, сара агха сыхьуазаргьы сыздыруам, аха хәыҷык, иаҳа хәыҷык, џьара абахь акы иҭацалан, абахь џьара икарсыр рҭахушәа, убас агәаанагара сымоуп. Хықәкыс иҳамоу иара ихьчароуп, иара еиқәырхароуп, убри аҟынтәи иҳалшоз иҟаҳҵароуп, ажурналистцәа роума, ҳпалатоума? Аизара иалахәыз ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, иӡбан ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭел Акаба анапхгара зылҭо агәыԥ аԥҵара. Аамҭа мгакәа, урҭ Урыстәылатәи Афедерациеи Краснодартәи атәылаҿацәеи Ҟабарда-Балҟартәи адыгатәи ауаажәларратә палатақәа рахь ааԥхьара ҟарҵарц. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира захьӡу ахәбатәи аҿартә жәларбжьаратәи арт-фестиваль. Уи еиҿыркааит Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекеи Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынхахьчареи рминистрреи. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭааҩцәа рзы иаԥҵан тематикала еиуеиԥшымыз аҭыԥқәа 11. Урҭ зызкыз, насгьы афестиваль шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Алитературеи абиблиотекақәеи амилаҭтә напхгараи амодеи акәашареи аспорти уҳәа ракәын изызкыз тематикала еиуеиԥшымыз 11 акәакь. Гәакьцыԥхьаӡа ахәаԥшцәа рзы доусы русумҭақәа ӡырыргон. Акәакьқәа руак иадгылаз аҭыԥҳацәа Мадлени Салими раԥхьаӡа акәны иалахәуп ари аҩыза афестиваль. Аҭааҩцәа ирыдыргалозгьы хаҭала дара зҭоу Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа русумҭақәа ракәын. Абри сара иҟасҵеит. Апластилин иалхуп иара. Ауахәама аҽуп. Ари иалхуп масляные краски ҳәа иахьӡу. Ара иаарԥшуп абга. Абиблиотека ашҭаҿы ауаа шырацәазгьы иубарҭан досу иаҳа илаԥш иҵашәо зыҟоз. Хаҭала афестиваль аҿы иаҳа иалыркаауаз експонатын Џьгьарда ақыҭантәи иаагаз ашәҵла иалхыз агара. Ақыҭа музеи аусзуҩ Лилиа Қәаранӡиа илҳәоит агара ишааӡахьаз Амҷаа рыжәла аҟынтәи имаҷымкәа абиԥарақәа. Уажәазы 300 шықәса инареиҳаны изхыҵуа агара лара лнапаҵаҟа иҟоуп. Уи адагьы арт-фестиваль ахь иаалгеит аԥсуаа жәытәан рхы иадырхәоз амаҭәарқәагьы. Ари асаара 300 шықәса еиҳаны иахыҵуеит. Хаҵа ианцоз априданный ҳәа ирырҭон, амажә акәаҳагоуп иара, амажә знаркәаҳауаз. Ари амҵәышәгьы ихәыҷ-мыҷӡам. Ари кыр шықәса зхыҵуа маҭәахәуп иара. Ари ашәарыцара ицоз, ашьхара ианцоз, иргон, аӡы зладыршуаз ауп, 150 шықәса еиҳаны иахыҵуеит. Ари аҟәарҟәар арахә аныӡлак иаларыԥшаауан, аԥшаара мариан азыҳәан ҳәа. Ауанҭа кыр шықәса аӡы зхыҵуа, аҩы санхәа луанҭоуп, иахыҵуагьы еилкааны уаҩы издырам. Ахцәыҟаҵаразы мастер-класс инаркны, аҽыбӷаҟазара иаҵанакуа акәакь аҟынӡа ирацәан арт-фестиваль иамҽханакыз. Аҽырыҩрақәа рҟны акырынтә аԥхьахә згахьаз Беслан Аԥҳазоу иҽы Теодор иадгыланы асасцәа рфотосахьақәа ҭырхуан. Иҟан ашәҟәқәа ирызкыз аҭыԥгьы. Араҟа доусы ргәы иақәшәоз аҩымҭа мамзаргьы арҵагатә шәҟәқәа ргар рылшон. Сара иахьа шәҟәыс иалызхит абра, ари Ставала шәҟәы, избанзар иара абра иануп абызшәаҿы, нас иаҳараӡак ахархәара азыҳәан изкит, даара цхыраагӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари рассказы ужасов, нас иаҳа абри аужасқәа рҵыхәала исгәаԥхоит, азы иалысхит иахьа. Сынтәа хәышықәсоуп зымҽхак ҭбаау афестиваль ауаа рацәа алархәны имҩаԥысуеижьҭеи. Уи изнагеит Аԥсны араионтә библиотекақәеи Аҟәатәи амузеии русзуҩцәа. Иҟан Москва, Адыгеиа, Краснодартәи атәылаҿацәа уҳәа рҟынтәи ааԥхьара змаз абиблиотекақәа русзуҩцәагьы. Рҟазара аадырԥшуан Аԥсны араионқәа зегь рырҿиаратә коллективқәа. Ҵыԥх имҩаԥгаз афестиваль еизнагахьан 6000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Уажәтәигьы имаҷымкәа ауаа днаԥхьалеит ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит ҳаиҿкааҩцәа. Ихадоу хықәкыс ҳфестиваль иамоу ааԥхьарахь ауаа рыргьежьра. Ишыжәдыруа еиԥш, уи адунеи зегь тәы проблеманы иҟоуп аԥхьара ауаа риагара. Излаиаҳгои? Абарҭ иалаагалаз ахырхарҭақәа рыла ашәҟәахьы ауаҩы дхьарԥшны ашәҟәы даԥхьартә еиԥш иҟаҳҵоит. Ҳамҭас иахьа ҳара иаҳшо зегь шәҟәқәоуп. Убригьы хәыда-ԥсада ҳамҭақәа зегьы, алкаақәа зауа, зхы бзианы изаазырԥшуа зегьы ашәҟәқәа рзаҳшоит. Абиблиотека аусзуҩцәа агәра ргоит еиҿыркааз аусмҩаԥгатә илахҿыху ныҳәаны есышықәса ишыҟало, афестиваль иамҽханакыз аҭыԥқәа ирҭаауаз зегьы ирхамышҭуа хҭысны ишаанхо. Ҩымз инареиҳаны рҽазыҟарҵоз афестиваль мышкоуп ианымҩаԥысуаз. Уи аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ауааԥсыра рыргәырӷьара рылшазар, дара рзы еиҳау акагь шыҟам. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысит иҭахаз аиқәԥаҩцәа ргәаларшәара иазкыз ахы иақәиҭны аиқәԥараз жәларбжьаратәи атурнир. Уи амҩаԥысшьеи аиааира згази ртәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Сынтәа 20-нтәны имҩаԥысыз ари атурнир цон ҩымш. Иазгәаҭатәуп аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы шақәырҵаз ирацәаҩны аспортсменцәа. Убарҭ рахьтә 20-ҩык инареиҳаны аспорт иазҟазацәан, ма уи азы икандидатцәан. Урҭ реиҳараҩык инапы иҵыҵит еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡыкәа Бениа. Иара иоуп изыбзоуроу ари атурнир ахацыркрагьы. Аицлабрақәа мҩаԥысуан акапантә категориақәа 16 рҟны. Урҭ рахьтә аа-категориак рҟны актәи аҭыԥқәа ргеит Аԥснытәи аспортсменцәа Тҟәарчал Инал Ҭаниеи, Леон Кәарҷиеи, Гәдоуҭа Данил Плиеи, Алим Аргәыни, Шамиль Ҭаниеи, Аҟәа ахаҭарнакцәа Едуард Урчукови Саид Џьынџьиеи. Иара убас ԥшь-категориак рҟны иаиааит Шәача, ҩыџьара Ҟабарда аспортсменцәа. Атурнирқәа мҩаԥаагоит, аха уи аӡәы ихҟьаны имҩаԥаагоит, аха ара иҭахаз рыхьӡ-ауп, ажәлар дуӡӡа ара иалахәымз ҳаҩдааӡамызт. Аҷкәынцәа иҭахаз рацәаӡоуп. Ари атурнир аҿы ирацәаӡаны аҷкәынцәа бзиаӡақәа, Денис Аргәыш даныхәыҷыз нахыс абра далахәын. Нас ихьӡ дуӡӡаны иҟаиҵақәаз жәдыруеит. Уи аамышьҭахь аҷкәынцәа Амԥар Русҭам, уи аамышьҭахь Џьугели аҷкәын, иахьа аҵыхәтәан, нас ари Кетиагьы абра ҵыԥхгьы дықәԥон ара иара ахьӡала. Уигьы нас Амир диааит, егьи хар имамкәа далан. Арҭ аицлабрақәа дрыхәаԥшуан ааигәа Бырзентәыла имҩаԥысыз адунеи ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз Инар Кетиагьы. Ара ҩымш аицлабрақәа срыхәаԥшуеит, даара ахәшә бзиақәа ыҟоуп, ак залҵо, исгәаԥхеит рықәԥашьа. Сгәы иаанагоит ацхыраара роуп, аха раԥхьаӡа иргыланы дара маашьароуп, аус руроуп, рҽазыҟарҵароуп. Арҭ аицлабрақәа рҟны иқәгылоу аспортсменцәа қәыԥшцәа зҿырԥшыша ыҟоуп. Абри атурнир алоуп ишалагаз иахьа адунеи аҟны еицырдыруа аиқәԥаҩцәа рыспорттә мҩа. Аԥхьатәи исықәшәақәаз арра ҳәа ибзиан сиааит, нас афинал аҟны 10-и 3-и ҳәа саиааит. Уара ахԥатәи ауп иуга, актәи узымгаӡози? Ааи, сзыгон, аха амч сзымхаӡеит. Ахԥатәи аҿы сара саиааит туше ҳәа. Иазгәаҭатәуп иааиуа амза азы Гагра ишымҩаԥгахо зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа, аспорт азҟаза Нури Багаҭелиа игәалашәара атурнир. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Мшыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аԥсабарахьчара рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацқәеи ргәаҭара аҟәша излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр, аҳауа ԥхара ҽынла 25 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну еиԥхоу уахынла 13, ҽынла 20 градус. Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 28 градус, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 20, ҽынла 29 градус, Пицунда уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 29 градус, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, цәыббрамзазы лассы-лассы аԥша асуазар, иааиуа аԥҵарамзазы ақәа леиуеит. Иахьазы абри ауп, шәлахҿыхыз, шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.